Rumah baru Raffi Ahmad dan Nagita berhantu. Tetangga di Andara, angker. Rumah baru presenter Raffi Ahmad dan Nagita Slavina kerap jadi sorotan. Bukan hanya terkait kemewahannya, tetapi juga kabar rumah baru ayah Rafathar dan Rayanza itu berhantu. Bahkan, banyak keganjilan yang terjadi di rumah Raffi Ahmad dan Nagita Slavina itu. Nah, satu tetangga Raffi Ahmad, Nadia, mengungkap fakta. Lewat tayangan TikToknya, @nadi_a, dia menguak keangkeran wilayah Andara. Dalam postingannya, Nadia awalnya memperlihatkan rekaman momen Raffi dan Gigi uji nyali keangkeran rumah barunya. Lantas, dia menayangkan video sebuah pemandangan dengan pohon besar di sana. Tanpa suara, dia hanya memberikan gambaran pohon yang dianggap angker di Andara. Saking takutnya, Nadia tak berani merekam kala sore atau malam hari. Akhirnya, dia merekamnya di siang bolong. Let me present. Pohon angker di Green Andara versi W. Gak berani ngerecor ke sore-sore or malam, tulisnya. Dia juga menceritakan jika ada suara-suara aneh muncul kala pertama kali pindah. Karena dulu pas baru-baru pindah dengar suara ork nangis nyanyi gitu di sini pas baru balik dokter luar, lanjutnya. Sebelumnya, rumah baru Raffi Ahmad dan Nagita Slavina itu disebut berhantu. Pekerja proyek sempat mengungkap pengalaman horor diganggu anak kecil ketika berada di rumah baru Raffi Ahmad dan Nagita Slavina. Cerita horor datang dari keluarga Sultan Andara. Ternyata rumah yang mereka akan tinggali selama ini menyimpan kisah mistis. Hal ini pun baru-baru ini terungkap lewat pekerja proyek bangunan yang mengerjakan rumahnya.